Dipluso Rongkangtui AG Church Mondolia tumpen Ningkan ingkoi rapho kechok silver jubilee celebration katalon aja make pamanpon. Lason sila khain ko rochok Torbagori constituency ke parlo Dipluso Rongkangtui AG Church Mondolia tumpen Ningkan ingkoi rapho kechok silver jubilee celebration me sempen ke pamanpon. Lapen laso mondoli ke ege cheke ke damtang surhini ra isi jami pochiklo ni phai isiar ni pen pining surhini ra ingkoi rochok anang lisi Ningkan ingkoi rapho artanang pensi Ningarong pen Ningkan ingkoi rapho kipleng long pammi potsi arnama phan kirukar chojamek padukon lupusi Rongkangtui AG Church Mondoli pen than pachini kon la jubilee jai mek ke nitum la lo Ningkan ingkoi rapho kipleng akache hok apotsi nitum surhinira isi jang mipo ni phai isi pen labang so mondoli pini pen ke mondoli lo ki kim lo por ni pen ke claim ke dam kache paduk la pen pini ana tuma phan ni to theo aman ke chipi mo we bonta ni to man pen ke the karbia po ho la pen ni to mondoli alok apur ki mo aloki mo la pen momentos la pen apar same ni to koson lo certificate litum labang so ke claim hot achak dinklui ake claim adak la haya bon tum tok jir pen chipi parjer pon lo lanchol angjir la pen jir po jir pi ke thei ki ding do ana tum phan tame anto se la puson le pini elitum tame claim ke dam la pen ke do ke thak arna marat arna ma ot dur pen chipin dengra kai ke stame munit pen stame la pen do anang bong stame claim mesen dam mesen la puson se kai ke ta Ningkang sampen chedam wang phun chingki phun chejui phun akapre ka jurpo jurpi pini letum Christian Christophan ke kroi arade phan kai lopanta akapre ka tuma phanta laposon se kai keta lahin kaching honse roi la hello kenang so la soja megalom ar nama phan ke rukar choja mega hut mai ka chipahem phupon la ke pastor kangbura phangcho pensi bangso mai isek chari pondo la pena kapre ka sang deng ke tang tuma men ke ropi akardom ki japon dikon Rovelson Togbi, Memento Pan Arnam Kardom Pi Pastor Dhoni Killing, Memento Ki Pajurpon Sar Rajan Togbi, Crop Pastor Barim, Ning Ki Parung Alam Than Bang General Secretary Borsing Phangcho, Dan Ki Rong Rison In Sotum Pensi Rungpondo, Dan Pan Arnam Kardom Pi Banker Barnabas Phangcho, Horkimo Ki Parju General Secretary Sar Borsing Phangcho Pensi Parjupondo, Bible Carbor Chicken, Cardom Sar Binda Hensek Pensi Porki Pondo. Lapen arnamalam than bang reverence mentioning tipensi jumisen arnamalam than pondo by belang denki en pona thepi laki towar suding anta hemfusi arabdo Samuel angdeng pc angdeng so troxy pen kohini ang along pensi than pondo lapen mai kachika akardom ki japon ki rap adikon e sing tipensi japondo lapen hempu akardom ki japon sangpi theresa konsapi pen japon si bangso mai mesen pen pachun pondo Tangti nonabang ke Rongkangtui AG Church Mondolia rada tumpen birta chitai long ke pachinya lam thele ang tonpen arjusina. Dangke ni tum armu ongdung pukali ponta pinang an armu te bok terai mondoli dag ni tum kache pha ponta do lapen ni tum Assemblies of God criminal section angkang ke do tum an same pini dag pinang an armu penche tong pon lo lake arna me hurjume lo. Mondoli an labang so ketar pon lake lalo lapu bang ke kedam tang litum ni therepo ni phai incorrect capen thong kebrai si ni phai thong kebrai siar ni an ke litum hala Assemblies of God Karmelong Karbi section women seminar ni tum peman pon lo labang so jai make patuwia por anitum ripon pe melong lo arna makang hon pen labang so phi pinia bangke hala bang so women seminar pen nitum pache ton se pini labang so lapu ruptalon na sengkanta e phoi vet se peman rap pedlo lapu jo News report KTV News